Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki hono fofonga ko e folofola. Tapu ki he faifekau mo haʻa fakaʻolunga Tonga, ʻaumā haʻa taulaʻeiki. Tapu foki kia ʻAmusia ʻa Fakapulia, kau ʻAtoa, ʻaumā haʻa tauhi fonua. Tapu foki he kau ʻeletā pea mo e kau maʻu lakanga ʻo e Siasi ʻi he taʻu 2023. Tapu ki he siʻi ngaahi faʻē, ngaahi vāsi koula hotau Saione kuo tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Kau talavou, kae ʻumaʻā siʻetau longaʻi fānau. ʻI ai ʻa e fakatapu mavahe ki ha sola pea mo ha vūlangi ʻoku tau kau fakataha ʻi hono Saione ʻi he efiafi ko eni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā e houa ko eni ke fakahoko ʻa e fatongia ko hono talitali lelei ʻa e laumālie kotoa pē ʻi Saione ʻi he houa ko eni. Fiefia ʻi he houa ni, fakafofongaʻi atu ʻa e faifekau ʻo e Potungāue, Faifekau Stephen Fine Teaupa. Kae ʻumaʻā e kau ʻeletā ʻoku nau toʻo fatongia ʻi he efiafi ko eni. Fakahoko atu ha talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he efiafi ni. ʻI ai ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu ʻoku mou lava mai pea mei he ngaahi feituʻu kehekehe. ʻI ai ʻa e kau folau ʻoku nau ʻi heni pea mei ʻAmelika Lahi. ʻI ai ʻa e kau ʻaʻahi pea mei Tonga. ʻI ai ʻa e kau ʻaʻahi ʻoku tau kau fakataha heni pea mei he ngaahi vahefonua kehekehe pē hotau fonua ni, ʻoku ʻi ai ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu. Fiefia ʻa e talitali lelei, Leaka kae ʻumaʻā fāmili, tau kau fakataha heni he houa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu. Ko kia Siaosi kae ʻumaʻā Luti, tau kau fakataha. ʻI ai ʻa e talitali lelei, lava ke mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi hono pangai ʻi he lotu māvae taʻu ʻo e 2023. ʻI ai ʻa e talitali lelei kia ʻIsi Tuitavuki he houa ko eni pea mo e fāmili. ʻEtau kau fakataha. ʻOku ou ʻilo pē naʻe ʻi ai e ngaahi feituʻu naʻa mou fakakaukau ke mou ʻi ai he efiafi ko eni, ka kuo mou fili e ʻapi ko Matangi Fā ke tau maʻu lotu fakataha ai ʻi hono teuaki atu ke tau māvae pea mo e 2023 ka tau hanga atu ki he 2024. Tuku muʻa ke ʻoatu ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu ʻi he houa ko eni. Kau folau pea mei ʻAmelika ʻoku tau kei kau fakataha heni, fakafiefia e vakai kiate kimoutolu. ʻI ai ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi ai pea mo e kau folau pea mei Papua New Guinea. Nau kei heni, kei heni pea Pele pea mo e fāmili, ʻi ai ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu. Kapau ʻoku ʻikai ke aʻu atu kiate koe ʻa e talitali lelei ʻi he houa ko eni, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne tokaimaʻananga, ʻoku ne ʻafioʻi e tokotaha kotoa pē ʻi Saione he houa ko eni. ʻI ai ʻa e fiefia pea mo e talitali lelei kiate kimoutolu ʻetau kau fakataha he houa ko eni. Talitali lelei foki ki he kau malanga ʻo e efiafi ko eni, faifekau ʻo e Siasi, Faifekau Stephen Fine Teaupa, ʻEletā Sione Peleketi, ʻEletā Sione Havili Lomu, kae ʻumaʻā ʻEletā Toni Tuputupu. Talitali lelei kiate kimoutolu, fakafofongaʻi atu e Siasi, ngaahi folofola kuo mou teuteu, fakamāvae ʻaki hotau taʻu ʻi he houa ko eni. ʻOku ou ʻilo ko e folofola ia ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakalea ʻiate kimoutolu, ke tau ako mei ai, ʻe tau toʻo ia he ʻamanaki ke tau hū atu ki he 2024. ʻI heʻene pehē, tuku muʻa ke tau hiva ʻuluaki, fakaafeʻi atu ke mou meʻa hake ki ʻolunga pea tau hiva ʻi hono 69 ʻo e himi, fika 69, ke tau hiva ai ʻi he efiafi ko eni. ko hoʻomou meʻa takitaha. Ka te u taki muʻa ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Mautolu eni ko e fānau fakatupu houhau ki he ʻAfiona. Mau ʻunuʻunu mai he houa ko eni ke mau hū pea mau lotu ki he ʻAfiona. ʻOku mau ʻiloʻi ʻemau taʻetaau pea mo ʻemau tōnounou ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau hiki hake e fakafetaʻi pē pea mo e fakamālō, ko e ʻikai ke filifilimānako e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi pē ʻEiki ʻoku neongo ʻemau angahala pea mo ʻemau fai angahala he funga e fonua ʻoku mau ʻi ai, ka ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku vave pē ki he ʻaloʻofa ʻoku mau lave ai he houa ko eni. Mau fakafetaʻi ko e tauhi pea mo e tataki ʻa e ʻAfiona ʻoku fai kiate kimautolu, fāmili ʻo e siasi, ʻo mau tūʻuta moʻui ai he ʻaho fakaʻosi ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu 2023 ʻEiki. Moʻoni ia naʻa mau fononga pea mei Sānuali ʻo e taʻu ko eni, naʻe ʻikai ke honge faingataʻa e fonongaʻanga naʻa mau ʻi ai. Ka mau fakafetaʻi pē ʻEiki, ʻa neongo e fepālekina ʻe he ʻau ʻemau moʻui, ka ʻoku mau ʻiloʻi ʻa e kei ʻofa pē ʻAfiona pea naʻe kei nofo pē ʻi homau vaka ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau tūʻuta moʻui ai he ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Mau fakaofi mai ke mau fakaʻosi e taʻu ko eni ʻEiki. ʻOku mau fakataha mai ko e fāmili ʻo e siasi ke mau lotu fakafetaʻi pea mau hū ki he ʻAfiona, ke mau vete ange ʻa e taʻu ko eni pea mau kamata foʻou ʻa e taʻu foʻou pea mo e ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole, Tamai, ke tau kau pē pea mo koe. Hangai fofonga mai pea mei langi na ki ho siasi he houa ko eni. Tuku ke hoko ʻa e ngaahi folofola kuo teuteu ʻe he kau tangata, kae ʻumaʻā e faifekau he efiafi ko eni, ke ne hanga ʻo ʻave kimautolu ki he taʻu foʻou ʻEiki. Ke hoko ʻa e taʻu foʻou ko ha ʻepoki foʻou ia ki heʻemau moʻui, ke mau fononga pea mo e ʻAfiona. Tuku ke mau hanga ʻo huʻi ange pea mau toʻo ange, pea mau vete ange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku kei nofo ʻi homau loto pea mo ʻemau moʻui, te ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi kimautolu ʻi heʻemau fononga atu ki he taʻu foʻou ke nofo ia pea mo e 2023. Hangai fofonga mai pea mei langi na, ʻoku tokamālie pē ho siasi. Mau fakafetaʻi ko e fakalelei ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki he fāmili ʻo e siasi. ʻIkai ke mau toe lau hingoa he ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona, ke ʻafioʻi ʻa e lahi taha ʻo aʻu ki he siʻi taha he houa ko eni. Fai tāpuekina fakafoʻituitui ʻa kimautolu pea mei langi na, pea ke maluʻi kimautolu. Mau lotu eni mo mau kole ʻia Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa ke u toe fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā pē muʻa moʻoku ke ʻomai ha kiʻi konga siʻi pea mei he folofola ʻa e ʻEiki, ke toʻo pē ko haʻatau vahevahe mo ha tūhulu kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e taulaʻā, pe ko e 2023 ʻoku ʻosi ia ʻi he ʻosi 10 pea mei he 8. Pea fai ʻemau vahevahe, ʻoku mau taki miniti ʻe 10. Pea naʻa ku fakahua ange ki he kau tangata, ko ʻeku miniti ʻe 10 ʻa e himi mo e lotu, mo e lea fakafeʻiloaki. Ka neongo ia, tuku pē muʻa ke toe toʻo mai pē ha kiʻi konga siʻi pea mei heʻene folofola naʻa hoko pē ko ha tūhulu kiate kitautolu ʻi he teuaki fononga ʻoku tau fai atu pea mei he taʻu ni ki he taʻu foʻou. Ko e veesi ʻoku fie toʻo mai kiate kitautolu he efiafi ni, tohi ko ia ʻa Paula ki he kakai Kolinitō ʻi heʻene ʻuluaki tohi, vahe 16, veesi hono 3, pea mo e veesi hono 4 ʻoku pehē hono fakalea. Pea kau ka hoko atu, Kātaki, veesi 13 pea mo e veesi hono 14. Mou leʻo, tuʻu maʻu ʻi he tui, fai ʻo ngali mo e tangata, mou mālohi. Veesi 14, ke fai hoʻomou ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻofa. Ko e tohi eni ʻa Paula ki he kakai ʻi Kolinitō, ki he siasi ko ia ʻo Kolinitō, pea ne talaange kiate kinautolu, mou leʻo, tuʻu maʻu ʻi he tui. Fai ʻo ngali mo e tangata, mou mālohi ke fai hoʻomou ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻofa. Ko e kiʻi fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻomi ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku ne hanga ʻo talamai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ke tau hanga ʻo fai ʻi heʻetau nofo he māmani ko eni. ʻOku ʻikai ke talanoa eni ʻa Paula ia ʻi he fakakaukau ko eni, pea mo e tokāteline, pea mo e tui ʻoku faʻunga ʻoku takau ki ai ʻi he siasi. Ka ʻoku hanga ʻe Paula heni ʻo ʻomai kiate kitaua ʻa e fakakaukau ko eni, ko e fakakaukau ko eni, ko e maʻu ia ʻi he moʻui pē ʻaʻau fakafoʻituitui. ʻOku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga pe ʻoku ke lī hoʻo vahehongofulu, ke foaki hoʻo vahehongofulu, pea ke tauhi ha Sāpate, pea ke fai totonu, ʻikai te ke ʻalu ʻo kai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tonu ke kai he siasi. Ka ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai heni kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu ʻa e taimi ia ʻe niʻihi, ʻoku ʻi ai ʻa e fanga kiʻi fakakaukau ia ʻoku hoko he moʻui ʻa e tangata, ʻoku fiemaʻu ia ke ke tuʻu maʻu ai. Fakafoʻituitui pē ʻiate koe. Ko kinautolu ko ia naʻe tupu hake, ʻoku nau tupu hake pea mei motu, pe naʻa mou mamata ʻi he faʻahinga sipoti ko eni ʻoku tau ʻiloʻi ko e fānifo. ʻOku ou tui mahalo pē ko Siaosi pea mo Leaka pea mo e kau tangata ko ia. ʻOku ou tui pē mahalo naʻa nau sio he faʻahinga faiva ko eni motu. Pe ko e faʻahinga sipoti ko eni ʻa e meʻa ko e fānifo. Mautolu ko eni naʻe lele mai mei motu, ʻoku ou talanoa ko eni koeʻuhi ko e kau leka ko eni ʻoku tuʻa, ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi e anga e meʻa ko e fānifo. Pea ʻoku haʻu mei ai ʻa e lea ko eni ʻoku ongo ʻoku talamai, tuʻu, he ʻe fasi e ngalu. Tuʻu, he ko e ngalu ʻe fasi. Ko e fānifo, ko e ngalu, moutolu ko ia ʻoku ʻikai ke mou ʻilo ko e hā e ngalu, ko e peau eni. Te tau talanoa pē he peau, pea te tau lue pē he matātahi ʻe fasi mai e fanga kiʻi peau. Ka ko e ngalu, ko e faʻahinga peau ia ʻoku tali ki ai e tangata fānifo. ʻOku ʻikai ke ne hanga he tangata fānifo ia ʻo puleʻi e ngalu. Pe ko e peau ko eni ʻoku tali ki ai. Pea te ne ʻilo pē ʻe ia ʻa e peau ko ia ke fai ai ʻene fānifo. ʻOku ʻikai ke fānifo noaʻia pē ʻa e tangata ia ʻoku ne ʻiloʻi e ngalu. Pea ko e taimi ko ia ʻe fasi ai e ngalu, pea ko e toki taimi ia ʻe fānifo ai e tangata fānifo ko eni. Mou ʻiloʻi e vaivaiʻanga ʻo e kau tangata fānifo, ko e tali ko ia ki he ngalu. Pe ko e tali ko ia ki he peau totonu ke fai ai e fānifo. He tali pē kau tangata ʻe niʻihi, pea nau fakapikopiko he tali, pea nau tokoto pē ʻi ʻolunga heʻenau funga papa fānifo. Pea nau foʻi pē he tali, pea nau hake. Ko e anga ia ʻo e sipoti ko eni. Ko eni ʻoku hanga he ʻaposetolo heni ʻo fakahinohino kitautolu ke tau tuʻu maʻu, tau leʻo. Talamai kiate kitautolu, ko e hā e meʻa te tau fai, fai ke ngali tangata. Ta tuʻu maʻu. ʻOua te ta foʻi. Talamai he veesi 13, he fakakaukau fakaʻosi e veesi 13, mou mālohi. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻoku ʻikai ko e mālohi ko eni, ʻo hangē ko eni, ta mālohi pē taua siasi, ʻoku ʻikai ke u tala atu ki ha taha ni ʻoku vaivai he siasi, he ʻoku ʻikai ke ta kai meʻa tapu kitaua, pea ta tauhi Sāpate kitaua, ta mālohi taua siasi. Moʻoni ia. Ka ko e mālohi ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ka ʻoku ʻalu atu leva e malanga ʻo kiʻi lōloa, tangutu pē, tali pē. ʻI ai e kalasi ia, ko e teʻeki ai pē ke hoko e 12, kamata ke tolo e sea ke fai koe, kamata ke taʻi e fanga kiʻi tamaiki heʻenau longoaʻa. Ko e mālohi eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ʻoku talamai, leʻo. Fai ke ngali tangata e lotu, ka ʻoku lōloa e malanga, tangutu pē. Ko e hū au ki tuʻa te ke hū ko maumau Sāpate, ʻilo pē kau tama ʻoku sio mai mei mui. Ē. ʻA eni ʻoku ne talamai kiate kitautolu. Fai e meʻa pea fai ke ngali tangata. Ta tuʻu maʻu ʻi he tui ʻoku ta ʻi ai. Ko e hā e meʻa naʻa ke tuʻu maʻu mo ia ʻi he 2023? Tuʻu maʻu ai. Pea fai ke ngali tangata, he te ke hū mo ia ki he 2024. Pea talamai leva he veesi hono 14, ke fai hoʻomou ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he hā? ʻI he ʻofa. Ko e ʻofa ko ia naʻa ta maʻu he 2023, heʻeta ngāue he siasi, ta tuʻu maʻu ai, pea fai ke ngali tangata, pea fai ke mālohi ʻeta tui, ke ta hū mo e ʻofa ko ia ki he 2024. ʻĒmeni. Mālō e tau maʻu e fafine fāmili. Ko e fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki. Kole pē ke u fakamalumalu atu ai. Pea mo ʻene lau e kau tulihopo te u kau pē he kau tulikoa he efiafi ko eni. ʻOku ou taʻimālie he efiafi ko eni ko e fakakoloa ʻoku fai ʻo lava ke kau ai he toʻo fatongia he efiafi ko eni. Ka ʻoku lau ko e koloa mo e tāpuaki, taimi kotoa pē ʻoku ou tuʻu mei muʻa ni ke vahevahe ai e folofola ʻa e ʻEiki. Kaveinga ʻoku pehē hono fakalea: Fai ha meʻa makehe ke moʻui ai ha laumālie. Fai ha meʻa makehe ke moʻui ai ha laumālie. Nofo he lolotonga uike pea fai hano fakakaukau ha talanoa pē mei he tohi, mei he folofola, ke fakamaʻunga ki ai ʻa e veesi, ʻa e kaveinga ʻo e efiafi ko eni. Hake manatu ki he talanoa ʻoku ʻiloa ʻi he tohi ko e ʻUluaki Ngaahi Tuʻi pea vahe 17 pea mo e veesi 7 ki he 16. Ko e taha eni e ngaahi talanoa mātuʻaki mahuʻinga. Pe ko ha talanoa motuʻa. Ka ko e pōpoaki ʻoku ʻomai he talanoa ko eni ʻoku fuʻu mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. ʻAmanaki ke tau hū atu ki he 2024. Ko e pole ia ʻoku ʻomai. Fai ha meʻa makehe ke moʻui ai ha laumālie. Folofola hifo e ʻOtua kia ʻIlaisiā. Tala kia ʻĒhapi, heʻikai ke toe tō ha ʻuha ki he funga e fonua. Kae ʻoua ke u lea atu. Loto mamahi e tuʻi ko eni pea ne feinga ke ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa ʻIlaisiā. Folofola atu e ʻOtua kia ʻIlaisiā, hola, he ʻoku ʻikai malu. Hola ki he veʻe vaitafe ʻo Kiliati, pea ke toi ai. Pea te u hanga ʻo fafanga koe ʻaki e mā pea mo e kano mate. Ne tuʻu pē ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻo hola, pea mo ʻene tui. Mou manatuʻi ko ʻIlaisiā ko e palōfita. Toe tau pehē pē ko e faifekau pe ko e ʻeletā. Ko e makatuʻunga ʻi he tui mālohi naʻe maʻu he tamaioʻeiki ko eni naʻa ne tuʻu pē ʻo ʻalu. He ʻoku ne ʻilo ʻe hanga pē he ʻOtua ʻo tataki ʻa ʻene fononga. ʻI heʻene aʻu atu ki he vaitafe, pea fai ʻe Sihova ʻene palōmesi ʻo fafanga pē ʻa e tamaioʻeiki ko eni, pea maʻu pē mo e vai pē ha mei vaitafe. ʻI he aʻu ki ha taimi ʻoku mōmoa e vai ko eni, fekau atu leva he ʻOtua kia ʻIlaisiā. Tuʻu ʻo ʻalu ki Saitoni. ʻOku ʻi ai e fefine uitou ai te ne hanga ʻo tokangaʻi koe. Kapau te mou hanga ʻo fakatokangaʻi e ʻalu ʻa e talanoa fāmili, ka mou hanga ʻo fakafehoanaki ki he kaveinga ʻo e efiafi ko eni. Fai ha meʻa makehe ke moʻui ai ha laumālie. ʻOsi ʻafioʻi ʻe Sihova ʻa e meʻa ʻe hoko ki he tamaioʻeiki pea ne fekau ke ʻalu. Neongo ko e tangata tui eni, ka naʻe talaange, folofola ange he ʻOtua, tuʻu ʻo ʻalu, he ʻoku ʻikai malu eni. Hanga he ʻOtua ʻo fakahoko hono mafi. He naʻe ʻanefē ia haʻatau sio ke hanga ha manupuna ʻo fafanga ha faʻahinga ʻo e tangata. Naʻe ʻanefē ke tau sio ʻoku hoko e meʻa ko ia. Hanga he ʻOtua ʻo fafanga ʻa ʻene tamaioʻeiki ʻo fakafou mai he lēveni. Naʻe ʻanefē ke tau sio ʻoku hoko ha meʻa pehē. Ne aʻu atu he matakolo ʻo Saitoni. Vakai atu e tamaioʻeiki ki he fefine ʻoku hā ngali paea, tukuhāusia, liʻekina, masiva. Pea ne kole ange ki he fefine ko eni, ʻomi muʻa ha vai ke u inu. Pea naʻe foaki ia. ʻE lava mai fefine ke ʻave e vai ki he tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki. Pea toe kole atu e tamaioʻeiki, toe ʻomi muʻa mo ha konga mā ke u maʻu. Pea tō ʻa e lea ko eni pea mei he fefine ko eni: ʻOku moʻui ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ka ʻoku ʻikai te u maʻu ha foʻi mā ke ʻoatu pea meʻa au. Ka ko e falukunga mahoaʻa pē ʻi hoku nima, mo e kihiʻi lolo siʻisiʻi pē ʻoku toe ʻi he ipu, ke u ʻalu ʻo teuteu ke u maʻu fakaʻosi pea mo ʻeku tama, pea ma toki mālōlō. Kapau te mou fakatokangaʻi e ʻalu ʻa e talanoa fāmili, pea mou sio ki he tataki ʻa Sihova naʻe fai ki heʻene tangata ngāue. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sihova ʻa e faingataʻaʻia ʻoku fekuki pea mo e fefine ko eni pea mo ʻene tama. Ka naʻe folofola atu ʻa Sihova, ʻIlaisiā, tuʻu ʻo ʻalu, he ʻoku ʻi ai e fefine te ne tokangaʻi koe. Ka ko e fehuʻi, ke tokangaʻi fēfē ʻoku na tuʻutāmaki? Mafi ʻo Sihova. Ke tokangaʻi fēfē ko e kiʻi meʻi mahoaʻa pē mo e kiʻi taʻeleʻi lolo ʻoku toe ʻi he ipu? ʻE malava pe ʻe ʻikai malava? Ko e mafi ʻo Sihova. Pehē atu ʻa ʻIlaisiā, ʻoua naʻa ke manavahē. ʻAlu ʻo fai ʻo hangē ko hoʻo lea. Ka ke tomuʻa ngaohi mai ʻa e ʻuluaki foʻi mā pea maʻaku. Pea toki ngaohi ha foʻi mā pea te kimoua. Ki heʻetau fakakaukau fakafoʻituitui, ʻoku kei sai nai ʻa e tangata ʻa e ʻEiki? Ko e sio atu pē ki he tuʻutāmaki, kae kei kole pē. Ko e sio atu pē ki he masiva, kae kole pē. ʻOku anga fēfē ʻa ʻene fakakaukau? Mafi ʻo Sihova. Veesi 14 ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻe ʻikai fakaʻaʻau ke ʻosi ʻa e mahoaʻa ʻi he puha, pea ʻe ʻikai maha ʻa e lolo ʻi he ipu, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe foaki ai ʻe Sihova ʻa e ʻuha ki he fonua. Fakafoki ki he kaveinga. fai ha meʻa makehe ke moʻui ai ha laumālie. Fēfē kitaua he efiafi ni, fāmili? ʻOku ta hoko nai ko ha tokoni ʻi he taimi ʻo e faingataʻa? Moʻoni pē ʻoku tau faingataʻaʻia fakaʻaho. Ka ko e taimi ko ē ʻoku kole mai ha taha, ʻoku ke foaki, ʻo hangē ko e fefine ko eni. Ko e taimi ʻoku kole mai ai ha potungāue ki hoʻo potungāue ke tokoni, neongo ʻene faingataʻa, ʻoku ke ʻio pe ʻoku ʻikai? ʻOku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo akonekina kitautolu fāmili he efiafi ko eni ʻa e mahuʻinga ʻa e fetokoniʻaki, neongo e faingataʻa, neongo e ʻoho ʻa e fili, ʻoho pea mei hema pea mo mataʻu. ʻIkai ke tau kei lava ʻo makupusi. ʻIkai ke tau kei ʻilo pe te tau ʻalu ki fē. ʻOku fakalotolahi mai e talanoa he efiafi ko eni ke tau ngāue fakataha, ke tau feʻofoʻofani. Tokoni ki hē, pea ʻe tokoni mai. Tokoni ki hē, pea ʻe tokoni mai. ʻE lele ʻi matangi e ngāue ʻa e ʻEiki. Meʻa mahuʻinga pē ke tuku ʻetau falala kia Sihova, ʻo hangē ko e falala ʻa e palōfita, pea pehē ki he fefine uitou. Neongo hono faingataʻa, tau falala pē kia Sihova. Tau fai ha meʻa makehe ʻi he 2024 ke moʻui ai ha laumālie. ʻOku ʻikai ke nounou e toʻukupu ʻo Sihova. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ke lava, ko e hā e meʻa ʻoku maʻu ho nima ke foaki, ke fai ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Foaki ʻaki ho loto kotoa. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaola ia. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau lotu he efiafi ko eni. Pea tala mo kapui, pea puipui ange hē mo houʻeiki. Ke ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fakakakato ai ʻa e fatongia kuo hoko ko hoto tāpuaki he houa ko eni. Kae kimuʻa pē ke u hoko atu, ʻoku ou kole pē heni ki he ifi ke nau teuteu ko e ʻosi ko ia ʻa ʻeku kiʻi poupou, pea te nau ʻomai leva e fasi taha pea tau toki hoko atu. Kehekehe. Ko e ʻamanaki eni ke tau hū atu ki he 2024. Pea ʻoku taku ko e vahafolau ʻoku pea ua. Pea ko e malaʻe tau ʻoku faingataʻa. Pea ʻoku ou toʻotoʻo mai ai e kiʻi fakakaukau pe ko e kiʻi kaveinga ko eni ke fakamaʻunga ki ai ʻetau tokanga, ʻoku pehē mai, ko e nonga mo fiemālie he taimi ʻo e faingataʻa. Nonga mo fiemālie he taimi ʻo e faingataʻa. Pea ko e kiʻi fakakaukau ia, ko e ʻuhinga ko e palopalema, pea mo e puputuʻu ʻoku tofanga ai ʻa māmani he ngaahi ʻaho ni. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke tau ʻilo, ke tau hū atu ki he 2024, ke tau maʻu pē nonga, pea mo e fiemālie. Ka ʻe anga fēfē? ʻE anga fēfē ʻetau maʻu e nonga, pea mo e fiemālie he taimi ʻo e faingataʻa? Pea ʻoku puipuituʻa heni e talanoa ko ia ʻoku hā ʻi he tohi ko ia ʻa 2 Samiuela, vahe 15 ki hono 18. Ko e talanoa eni ki he feinga liukavaʻi ʻe ʻApisalome ʻa ʻene tamai, ka ko Tuʻi Tēvita. Uki ʻe ʻApisalome e kakai pea ne hanga ʻo tauheleʻi ke nau angatuʻu, pea nau liukavaʻi ʻa Tēvita. Naʻe hoko leva heni kuo mavahe ʻa Tēvita. Mavahe pē mei he palasi. Ne hola mei he kolomuʻa. Pea lolotonga ʻene hola ko ia, naʻa ne lotu ʻaki ʻa e lotu ʻoku lekooti he tohi ko ia ʻa Saame vahe 3. Pea ko e ʻuluaki Saame eni kuo ʻi ai hono hingoa ʻi he Saame kotoa. Pea ko e Saame eni ʻoku ʻi ai hono fakataumuʻa, he ʻoku pehē e tohi ko eni ko e ʻulu e Saame ko eni, ko e lotu ʻa Tēvita ʻi heʻene hola ʻi hono foha ko ʻApisalome. Pea tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e kiʻi vahe 3. Te u kiʻi lau fakavave atu pē. Vahe 3 veesi 1 ki hono 8 ʻoku pehē: ʻE Sihova, kuo tupu ʻo tokolahi ʻa kinautolu ʻoku fakamamahiʻi au. ʻOku tokolahi ʻa kinautolu ʻa ia ʻoku tuʻu hake ʻo angatuʻu kiate au. ʻOku tokolahi ʻa kinautolu ʻa ia ʻoku pehē ki hoku laumālie, ʻoku ʻikai ha tokoni kiate ia ʻi he ʻOtua. Sila. Ka ko koe, ʻe Sihova, ko e fakaū kiate au, ko hoku nāunau mo e hiki hake ʻa hoku ʻulu. Naʻa ku tangi kia Sihova ʻaki hoku leʻo, pea naʻa ne ongoʻi au mei hono moʻunga māʻoniʻoni. Sela. Ne u tokoto hifo ʻo mohe pea u ʻā hake, he ko Sihova naʻa ne tokoniʻi au. ʻE ʻikai te u manavahē ʻi he ngaahi toko mano ʻo e kakai ʻoku nau angatuʻu kiate au. Tuʻu hake, ʻe Sihova, fakamoʻui au, ʻe hoku ʻOtua, he kuo ke taaʻi hoku ngaahi fili kotoa pē ʻi honau hui kouʻahe. Kuo ke fesiʻi ʻa e kau nifo ʻo e angakovi, ʻoku ʻia Sihova ʻa e fakamoʻui. Ko hoʻo tāpuaki ʻoku ʻi ho kakai. Sela. Ko e lotu eni ʻa Tēvita kuo tau fanongo ki ai. Ka kuo ʻomai e fakakaukau ko eni mo e fehuʻi ko eni: Ko hai naʻe tala ki ai ʻe Tēvita hono faingataʻaʻia? Ko e ʻuluaki lea pē ʻa Tēvita ko e pehē ʻe Tēvita: ʻE Sihova, ʻe ʻoiauē, ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻe Tamai Hēvani. Ko hai ʻoku tala ki ai hota mamahi? Ko hai ʻoku tala ki ai hota faingataʻaʻia? ʻOku fiemaʻu ia ke ta ʻave hota faingataʻa, hota palopalema ki he feituʻu tonu, ʻo hangē ko Tēvita. Naʻa ne ui pē kia Sihova. Naʻe ʻikai ke faingataʻa kia Tuʻi Tēvita ia ke ne hanga fakangata ʻa e teu liukava ko ia ʻa ʻApisalome. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe loto pē ʻa Tēvita ke ne fai pē finangalo ʻo Sihova. Naʻe loto pē ʻa Tēvita ke fai tuʻutuʻuni pē ʻa Sihova. ʻE Sihova! Pea hoko atu leva ʻa e lotu ʻa Tēvita ʻo tala hono ngaahi faingataʻaʻia, tala hono palopalema, tala hono mamahi. Pea pehē leva ʻe Tēvita, hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai: Tokolahi, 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 tuʻo tolu ē. Ko e ʻuluaki palopalema ia. Fuʻu tokolahi. Pea pehē leva ʻe Tēvita: Tokolahi ʻa kinautolu ʻoku nau hanga fakamamahiʻi au. Mou ʻilo ʻetau hū atu ko eni ki he 2024, feingaʻi ke tokosiʻi. Feingaʻi ke tokosiʻi e kakai ʻoku hanga fakamamahiʻi. Tokolahi ʻa kinautolu ʻoku nau angatuʻu. Tokolahi ʻa kinautolu ʻoku nau hanga lauʻi au. Ko e lau ia e kakai muimui ko eni ko ʻApisalome, naʻa nau pehē: ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tokoni ia meia Sihova kia Tēvita. Pea kuo nau afe kinautolu ia ʻo tui kia ʻApisalome. Pea ʻoku ou tui pē au tatau mo kinautolu. Lekooti ko eni, ko e hili ange eni ia. Hili ange eni ia ʻa e angahala naʻe fai ʻe Tēvita kia Patisepa. Pea ne hanga fakamuʻomuʻa hono husepāniti he tau pea mate, sio pea na mali. Ko e ngaahi palopalema eni te tau fou atu ai ʻi heʻetau hū atu ki he 24. ʻE tokolahi ʻa kinautolu ʻoku nau talk about me. Tokolahi ʻa kinautolu te nau hanga lauʻi au. Naʻe ʻikai ke tokanga ki ai. Tokolahi ʻa kinautolu te nau angatuʻu mo fakamamahiʻi au. Tokolahi ʻa kinautolu te nau talangataʻa ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e kau taki. ʻE hoko atu leva he veesi ko ia hono hoko, pehē leva ʻe Tēvita ia: Ka ko koe, ko koe hai? Ka ko koe, ʻe Sihova, ko e fakaū kiate au. Ko e fakalea ia he Tohi Tapu ʻe taha, paaki ʻe taha. Ko koe, ko e pā kiate au. Naʻe ʻikai ke kole ʻe Tēvita ia ke hoko ʻa Sihova ko ha fakaū, pe ko ha pā, pe ko ha maluʻi kiate ia. Naʻa ne ʻiloʻi fakapapau. Neongo ʻa e fakafeʻātungiaʻi mo e fakamamahiʻi ia ʻe hono kakai. Ko e meʻa ia naʻe ongo kia Tēvita, ko e mamahi ko eni ʻi hono loto fale pē. Neongo kātoa eni, ka ko koe ʻe Sihova ko hoku fakaū. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻoku ʻikai ko ha kole, ko e falala kakato. Naʻa ne ʻilo ʻe ia, neongo eni, ka ʻoku teu malu pē au ʻiate koe. Ko e fakaū, ko e talanoa ia ʻo ʻōseni. Pea ko e pā, ko e talanoa ia ʻo e malaʻe tau. Fakatouʻosi e ongo meʻa ko eni. Heʻikai ke na lava ʻe naua ʻo taʻofi e faingataʻa. Heʻikai ke lava ʻe he fakaū ia ʻo taʻofi ʻa e hou ʻa e matangi. Taʻofi e ʻuha. Heʻikai ke lava ʻe he pā ia ʻo taʻofi e nima ʻo e kau fana ngahau. Ka ko e hā? Lolotonga hoʻo peaua, lolotonga hoʻo faingataʻaʻia, ʻoku ke malu, ko e ʻuhinga hoʻo fakaū kia Sihova. Ko e ʻuhinga hoko ʻa Sihova ko e pā, pe ko e meʻa maluʻi ia maʻau. Fiemaʻu ʻe kāingalotu ke tau ʻalu atu ki he taʻu kahaʻu, ʻai ha meʻa maluʻi. Pea ʻoku ou poleʻi koe, ʻai ʻa Sihova ke ne hanga ʻo maluʻi koe, ka ke maʻu e nonga pea mo e fiemālie. Ko hoku nāunau mo e hiki hake ki hoku ʻulu. Ko e lea eni ʻa Tēvita, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ko e nāunau ʻo Sihova. Pea neongo ʻeku tō hifo, ngoto hifo ki loto ʻi hoku loto, ʻa e lau mai ʻa hoku kaungā, ʻa hoku kakai, ʻenau pehē kuo ʻikai ke toe ʻofa e ʻOtua ia ʻiate au. Ka ko Sihova ʻoku ne hiki hake hoku ʻulu. Ko e kolōlia mo e nāunau kotoa pē ʻoku ʻa Sihova ia. Pea pehē leva he veesi 4: Naʻa ku tangi kia Sihova, pea naʻa ku tangi kia Sihova ʻaki hoku leʻo, pea naʻa ne ongoʻi au mei hono moʻunga māʻoniʻoni. Sila. ʻE siasi, he efiafi ko eni, taimi lahi ʻoku tau ʻūkuma fakalongolongo pē ʻi hotau ngaahi faingataʻaʻia. ʻOku tau pupuke pē hotau loto, pea taimi ʻe niʻihi ʻoku tau lotu fakalongolongo pē ʻo ʻohake hotau mamahi ki he ʻOtua Māfimafi. Ka ʻi he efiafi ni, ʻoku tala mai ʻe he pēteliake, tala mai ʻe he tangata tohi Saame, naʻa ku tangi kia Sihova ʻaki hoku leʻo. Naʻa ku kaila kia Sihova, pea naʻa ne hanga ʻo ongoʻi au. Fiemaʻu ia ʻe kāingalotu, ko hotau maluʻanga ia. Ko hotau nongaʻanga ia. Tau tangi kia Sihova. Veesi hono 5. Pea naʻa ku tokoto hifo ʻo mohe, pea u ʻā hake, he ko Sihova naʻa ne tokoniʻi au. ʻOsi ko eni hono hanga ʻe Tēvita ʻo ʻave hono faingataʻa kia Sihova. Pea ʻikai leva toe hoko ia ko ha faingataʻa ʻo Tēvita. ʻIkai ke toe hoko ia ko ha palopalema ʻo Tēvita. Mou ʻilo taimi ko eni ko ē ʻoku tau palopalema ai, lahi ai e faingataʻa pea puputuʻu ʻetau moʻui. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo mamohe. Ē? Tau ʻā pē. Hanga ʻe Tēvita ia ʻo hilifaki atu hono palopalema mo ʻene falala kakato kia Sihova. Ko ena ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke u lava. Pe ko ha meʻa leva naʻe hoko. ʻAve kia Sihova hota palopalema. ʻAve kia Sihova meʻa ʻoku ta faingataʻaʻia ai. Pea ta tāngulu taua. Pea ta mohe kitaua. Ko e mohe, ʻoku fakatatau ia, ʻoku hangē ha ʻakau kuo mapaki pea mei hono tefito. ʻOku fakatatau e mohe ki he mate. Fakakaukau ko eni, lava pē ʻa Tēvita ia ʻo mohe, ʻIkai ke toe fakakaukau ia ki he fuʻu tokolahi ko eni naʻa tau lave ki ai. Tokolahi ʻa kinautolu ʻoku nau hanga ʻo angatuʻu pea mo lauʻi ia. ʻAtu pē ia kia Sihova, pea te mohe kita. Ko e veesi hono ono ʻoku ne talamai: Pea ʻikai te u manavahē ʻi he ngaahi toko mano ʻo e kakai, ʻa ia ʻoku angatuʻu mo kāpui au. ʻA e lotu ʻa Tēvita, naʻe pehē ʻe Tēvita, fuʻu tokolahi, numbers, naʻe tokanga ki ai. Fuʻu tokolahi ko e fuʻu palopalema ia. Ko ʻene aʻu mai ko eni ʻoku talamai ʻe Tēvita ia, ʻe ʻikai ʻaupito te u manavahē ki he ngaahi toko mano ʻo e kakai ʻa ia ʻoku angatuʻu mai kiate au. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku ne falala kakato ia ki he maluʻi ʻa Sihova. ʻOku ou poleʻi kitautolu ʻe fāmili he efiafi ko eni. Tau ʻahiʻahi heʻetau ʻalu atu ki he taʻu foʻou. Falala kia Sihova. ʻAi ha pā ke ne hanga ʻo maluʻi koe. ʻAi ke ke poto he kalo mei he kovi mo e faingataʻa. Kalo pē kia Sihova. Fakaū pē, hangē naʻa ku lave ki ai. Neongo ʻe ʻikai ke lava ʻe he fakaū kia Sihova, ʻene hoko ko e pā ʻo taʻofi ʻa e faingataʻa. Ko e hā e faingataʻa te ta fepaki mo ia? Mahalo pē ko e masiva. Mahalo pē ko e relationship pea mo ho fāmili, mo hoʻo fānau. Mahalo pē ko e fusimoʻomo pe ko e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Falala koe kia Sihova. ʻAve kia Sihova, ka ke maʻu e nonga mo e fiemālie. Pea pehē leva he veesi 7. Veesi 7 ne talamai, tuʻu hake ʻe Sihova, fakamoʻui au ʻe hoku ʻOtua. He kuo ke taaʻi hoku ngaahi fili kotoa pē ʻi honau hui kouahe. Pea kuo ke fesiʻi ʻa e kaunifo ʻo e angakovi. ʻIlo ʻe Tēvita, ʻoku manatu ʻa Tēvita ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Sihova. Ki he ngaahi tau naʻa ne ikunaʻi ko e ʻuhinga ko Sihova. Ki he ngaahi meʻa naʻe tauteaʻi ʻe Sihova. Pea ʻiloʻi leva ʻe Tēvita, ʻio, ʻe toe fai pehē pē ʻa Sihova maʻaku. Kuo lahi ʻa e ngaahi meʻa kuo fai ʻe Sihova maʻa kitaua. Hokohoko atu pē, he te ne toe fai pē ʻa e meʻa tatau. ʻOku ʻia Sihova ʻa e fakamoʻui, ko ho tāpuaki ʻoku ʻi hoʻo kakai, ʻi hoʻo kakai. Ko e fakamoʻui pē ia ʻe fāmili he efiafi ni. Ko Sihova pē. Ko Sihova pē ke tala ki ai hotau faingataʻa. Ka tonu ʻetau tala, ʻe tonu ʻa hono faitoʻo kitaua. Ka tonu e toketā ʻoku ke sio ki ai, faingamālie lahi ke ke malu ai. Pea ko e pole ia kiate kitautolu he efiafi ni ʻe kāinga fanongo. Tau laka atu ki he 2024. Toʻotoʻo pē ʻa Sihova ke hoko ko hotau meʻa maluʻi. Pea te tau maʻu ai ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Mālō. Good evening. Greetings. At this moment, just looking at everybody down here. Everybody's looking nice and well for saying goodbye to 2023 and 2024. So I thought I'd take this moment and capture this, since this is gonna be a collection of data. So while you can, can you just smile? Thank you. Greetings and good evening, church family and friends. And to those who are unable to be with us today but are watching on live stream. We've gathered here to disembark from the journey of 2023 and board the adventure of 2024. It's a great honor to be a part of the panel with the church pastor and the church elders, laying out the platform of words of encouragement for 2024. Earlier this year, I was given a work assignment to venture out to the great state of Queensland to update and collect data matching the satellite view with the ground view. So if ever you decide to travel on the road anywhere in Australia, you'd be able to select information, a route that would take you to your destination safely. Which brings me to the heading of my short words of encouragement when leaping into 2024. The heading of my short devotion is Direction. Direction. As we step into the new year, it is like setting sail on a new adventure. We might wonder which way to go, what choices to make. It is natural to feel a bit unsure, but guess what? We have the best guide, and the best guide is Jesus Christ. A lot of times when driving with my wife to a new location or a place, even though I have the directions on my phone to get there, she'll tell me to make a turn when my phone tells me to keep going straight. Think of God's guidance like having a compass that always points us in the right direction. He knows us better than we know ourselves. He sees the whole life. He sees the whole map of our lives, even the parts that we can't see yet. Which brings me to my Bible text in the Gospel of Mark 4, chapter 4, verse 35 to 41, a well-known story, highlighting verses 35 and 39. So verses, I want to paint the scene here, that on that same day, in verse 35, and on that same day, when evening had come, so it would be this sort of time of the day, he had said to them, "Let us cross over to the other side. Let us cross over to the other side." I would like you to hold on to this context because I would come back to it. Now, when they had left, in verse 36, the multitude, they took him along in the boat as he was, and other little boats were also with him. So now we know that in this story about Jesus, there was a lot of people. There's a gathering of people, and you may ask yourself, why were there so many people there? Well, people were there to get blessed by Jesus. People were there to see him heal people. So it had come to this time, and towards the evening, Jesus was feeling a bit tired, so he had given an pure instructions to his disciples, "Let us cross over to the other side." Verses, just remember that his disciples, before becoming his disciples, some of them were fishermen by trade. So when Jesus said, "Let us cross over," it meant they were crossing over by boat. So these guys should have a fair idea by just looking at the water as to know if it was safe to cross. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat. This is verse 37, so that it was already filled. Verse 38 shows a disconnection of the disciples with Jesus. Because it says in verse 38, "But he was at the stern, asleep on his pillow." This is Jesus. And they woke him up and said to him, "Teacher, do you not care we are perishing?" A disconnect of the disciples with Jesus. Then he rose and rebuked the winds and said to the sea, "Peace, be still." And the winds ceased, and there was great calm. Brothers and sisters, in the hustle and bustle of times that we're in, we need to be still to receive his blessings. We need to be still to receive his peace. This verse teaches us that God had laid out a direction. The direction is, let us go across to the other side. And the other side, to me, in my opinion, is heaven bound. Just like Jesus calming the storm for his friends, he can bring calmness and direction to our lives today. Sometimes we may want to go one way, but God's direction might take us a different way. Whatever you may have gone through 2023, or whatever you have gone through throughout your whole life, God's direction speaks peace into your life. You may be traveling in darkness, unaware. He speaks light into your life. Whatever circumstances or whatever situation you find yourself in, He speaks the language of every situation. He speaks the language of every solution. It might not always be easy or most obviously, but it is the one that leads us to the most amazing place. Sometimes we're a little scared or unsure about the future. But here's the thing. God has got us. God has got us. His direction is like a safe path into the new year. So that as we start this new journey, let's trust in God's direction, let's listen to His gentle guidance, and follow His lead. Let Him be part of our journey in life. And if Jesus falls asleep at the helm, be reassured that He's still in control of your life, because He loves you and you are the pinnacle of His creation, and He wants the best for all of us. God bless you and happy 2024. Amen. Tuku ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi tala fakatapu naʻe kamata ʻaki e polokalama ʻo e efiafi ni, kae ʻatā muʻa ke u fakahoko ʻa e fatongia ʻo e houa ko eni, ko e fakamāvae ʻa e taʻu motuʻa kae hū mai ʻa e taʻu foʻou. ʻOku toe nai e miniti ʻe 7, pea mavahe atu ʻa e 2023, kae hū mai ʻa e 2024. ʻI he toe pē ʻa e miniti ʻe 3 ki he haʻu ʻa e taʻu foʻou, te u kole ki he kau ifi ke nau hanga ʻo fakahaʻele atu ʻa e taʻu, kae tuku ki he taha kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi Saione, ke fai ha lotu fakalongolongo pē ʻiate koe. Ke ke lotu pē pē mei he 2023 ke aʻu ki he 2024. Pea kimuʻa pē ke hoko e taimi, ʻoku teʻeki ai pē ke hoko e taimi ko ē ʻoku ou fakahoko kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai pē talamonū ki he laumālie kotoa pē. Tau kau fakataha ko e fāmili pē kitautolu. ʻI he ʻamanaki ke tau situʻa pē mei he taʻu motuʻa, 2023 ke hoko mai ʻa e taʻu foʻou. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo kei fai tāpuekina pē kimoutolu, homou ngaahi fāmili, ʻa e fānau fanga mokopuna. He ko e lelei taha pē ia ʻe maʻu ʻia Sīsū Kalaisi ʻi he fononga ʻoku tau fai. Naʻe ʻomi ʻe he malanga ʻuluaki ʻo e efiafi ni ʻa e fakakaukau ki he ʻamanaki ke tau hū atu ki he taʻu foʻou, fiemaʻu ke tau leʻo, pea tau tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki, pea tau fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻofa. Pea fakamanatu mai ʻe he tokotaha malanga ko eni, ʻoua te tau foʻi, ka tau maʻu ʻa e mālohi, pea ko e mālohi ko ē ʻoku haʻu ia meia Sihova. Ne hoko mai ʻa e malanga hoko, ko e ʻeletā hoko ē naʻa ne ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni, ke tau fai ha ngaahi meʻa kehe ʻi he moʻui, ke tau talangofua kia Sihova, pea tau fetokoniʻaki, pea tau ngāue fakataha. Ko e ngaahi fakakaukau lelei eni ke ʻomai kiate kitautolu he ʻamanaki ke tau hoko atu pea mei he taʻu motuʻa ki he taʻu foʻou. Ne ʻomi ʻe he ʻeletā hoko ʻa e fakakaukau ke tau tala kia Sihova e palopalema kotoa pē, ʻa hotau mamahi, ʻa hotau faingataʻaʻia, pea ko Sihova ko hotau fakaū ia, pea mo hotau pā. Pea ko e ʻeletā hoko fakamuimui naʻa ne hanga ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau. Ko e direction pe ko e taumuʻa ʻo e hala fononga ʻoku tau fononga ai. Ke maʻu pē ke toʻo ʻa Sīsū ke hoko ia ko e tokotaha tataki ki hoʻo fononga. Pea kapau te tau toʻo ʻa Sīsū ʻi he fononga ʻoku tau fai, ʻe tonu maʻu pē ʻetau fononga. Ne toʻo ʻe he kau ākonga ʻa Sīsū, neongo naʻe mohe ʻa Sīsū ʻo nau fafangu ʻi he malanga naʻe toki ʻosi. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo folofola ki he tahi pea mo e matangi pea nonga pea tofuki. Pea ko e ngaahi fakakaukau lelei eni ʻoku ʻomi ʻe he kau ʻeletā ki he ʻamanaki ke tau hoko atu ki he taʻu foʻou. Ko e taʻu foʻou kotoa pē tokolahi, meimei ko e peseti ʻe 45 e kakai ʻoku ʻi ai ʻenau faʻufaʻu ki he taʻu foʻou pe ko e New Year resolution. ʻI ai e niʻihi nau fakakaukau ke nau toe vāofi ange mo spend time mo honau fāmili. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau fakakaukau ke nau kiʻi fakamālohisino ke toe lelei ange, pea toe kiʻi maʻamaʻa ange honau sino. Pea ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻiloʻi au ʻikai ke ʻi ai ha taha pehē ia heni, nau fakakaukau ke tuku ʻenau uisi tapaka ʻi he aʻu atu ki he taʻu foʻou. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau fakakaukau ke nau toe fiefia ange, pea tuku pea mo ʻenau inu ʻa e kava mālohi, ko e ngaahi faʻufaʻu ki he taʻu foʻou. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau fakakaukau ke toʻo atu honau ngaahi moʻua, pea nau ako ha ngaahi meʻa foʻou. Pea ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fakakaukau ke nau tokoni ki he niʻihi kehe, pea ʻai ʻenau moʻui ke māʻopoʻopo e tuliki kotoa pē. ʻOmai e veesi ko eni ke tau fakaʻosi ʻaki. ʻEfesō vahe 4 veesi 21 ki he 23. He kuo fanongo ʻa kimoutolu kiate ia, pea kuo akonekina ʻa kimoutolu meiate ia, ʻo fakatatau ki he moʻoni ʻoku ʻia Sīsū. Pea ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, ke mou siʻaki ʻa e tangata motuʻa, pea ʻai ʻa ia ʻoku fakalielia, pea tatau mo e ngaahi holi kovi fakakākā, pea ke fakafoʻou ʻa kimoutolu ʻi he tefito ʻo homou loto. Fiemaʻu ke tau siʻaki e ʻulungaanga motuʻa, kae fakafoʻou ʻetau moʻui pea ʻe lava pē ia ʻia Sīsū Kalaisi. Kole heni ki he kau ifi, ke nau hanga ʻo fakamāvae atu ʻa e taʻu motuʻa, kae hū mai ʻa e taʻu foʻou, pea ʻoku ou kole ki he laumālie kotoa pē, ke ke kuikui pē, pea ke ʻohake ʻa hoʻo moʻui, pea mo ho fāmili, ki he ʻEiki he ʻamanaki ke māvae pea mo e taʻu motuʻa ko eni kae hoko mai ʻa e taʻu foʻou. Fāmili, kuo situʻa atu ʻa e taʻu motuʻa, ʻa e 2023. Kuo hoko mai ʻa e 2024, ko e taʻu foʻou. ke fononga ai pea mo e ʻEiki ʻa e fāmili ʻo e Siasi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau kau fakataha ʻi ho Saione ʻi he houa ko eni, ʻi he hū pea mo e lotu ki he ʻAfiona, ʻemau fakamālō ʻi he tauhi mo e tataki naʻa ke fai kiate kimautolu ʻi he taʻu kuo ne maliu atu, ke mau aʻusia ʻa e taʻu foʻou ko eni. Lahi e ngaahi palopalema mo e ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga, kae fakafetaʻi homau laumālie ʻoku ke kei taki kimautolu, pea ʻoku ke ʻi ho taloni, pea ʻoku ke kei ʻulu ʻi he siasi ʻoku mau kau ki ai, kae mau nofo atu pē ko hoʻo fānau, hoʻo kau sevāniti. Ko ʻemau lotu ia ke faitāpuekina ʻa e laumālie kotoa pē mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻi taha ʻoku mau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Ko e fononga ē ʻo e taʻu foʻou kuo mau kamata. Ko ʻemau lotu ia ki ha ivi mo ha mālohi, ha poto mo ha ʻilo ki he fononga ʻoku ʻamanaki ke mau fai. Ko ʻemau lotu ia ke ke fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi ha ngaahi tāpuaki fakalangi ko e ʻoho fononga ʻi he fononga ʻoku mau fai. Pea tuku pē muʻa ke ke kei hoko pē ko homau ʻOtua, ka mau nofo atu ko hoʻo kakai ʻi he fononga te mau fai ʻi he taʻu ko eni. Pea ke faitāpuekina kitautolu ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo Sihova pea ne ʻaloʻofa lahi kiate kitautolu. Ke hiki hake e fofonga ʻo Sihova, pea ʻomi ʻa ʻene melino. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻE lava atu pē kau malanga ki mui ki hē ke tau feʻiloaki pē ai, pea ʻoua te mou ʻalu. Ifiifi pē ʻi Fihi hē, ʻoku ʻi ai pē kiʻi vai momoko hē ʻoku teuteu he ngaahi faʻē, ke tau fakamāmālohi pē pea tau toki mātuku atu he taʻu foʻou ko eni. Arnold's turning it. Huh? Arnold's turning it. I don't think you can hold it. Hey? You can't hold it. No, I'm turning it. Oh, you're turning it? Yeah. You don't even know how to get the shots. What's this? This is the vein gradient right here. The vein. Yeah, man. That's this guy's job, bro. You don't know, bro. That's this guy's job back in NZ. Wow, I'm sweating. Where'd you guys go? We said the car. We just seen the car, 'cause that's what I wanted to see in the car. Why? You wanna film this and everything? I'll just watch this. Oh, sure. Huh? You sure? Happy New Year's, bro. Happy New Year. Hey, Tom, Happy New Year's, bro. It's just you that came? Me, yeah. Me, my dad, and my grandma. Because Oh, fireworks.